Хуссарирыстойнаг спортсментӕн азӕй-азмӕ сӕ арӕхстдзинады фӕлтӕрддзинад кӕны уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр, уый фӕстиуӕгӕн уыдонӕн ӕнтысы Олимпы бӕрзӕндтӕм схизын дӕр, хайад фӕисынц алыхуызон ерысты куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр ӕмӕ сын бантысы призон бынӕттӕ райсын дӕр. Сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинады фӕрцы уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы спорты дӕсныйы сгуыхт нӕмттӕ дӕр. Республикӕйы спорты историйыл цӕст куы ахӕссӕм, уӕд бӕрӕг у, спортсментӕн сӕ фылдӕр кӕй равзарынц спорты олимпион хуызтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл арӕхдӕр фӕсивӕд равзарынц хъӕбысӕй хӕст. Ацӕугӕ аз уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад равдыстой куыд Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг ерысты, афтӕ ма Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы чемпионатты дӕр. Радон бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъдцӕуӕг ерысты хуссарирыстойнаг богал Плиты Вадимӕн йӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыст. Уый ссис стӕсазон кӕуыл цӕуы, цы спортсменты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты бронзӕйон призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты Нарафаминскы. Хистӕр кары богалты хсӕн ма ӕнтыстытӕ сӕ къухты бафтыдысты Зассеты Аланӕн ӕмӕ Хъесаты Петрӕн. Уыдон хайад истой гауызы дӕсныты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы гом чемпионаты. Зассеты Алан сызгъӕрин майдан рамбылдта 35 азон кӕуыл цӕуы, цы спортсменты хсӕн, Хъесаты Петр та ӕвзист призер ссис 65 азы азыдзыд хъӕбысхӕстджыты хсӕн. 2000 ӕртыккӕгӕм азы ма Зассеты Алан йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй гауызы дӕсныты хсӕн дунейы чемпионаты ӕмӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Ерыстӕ уагъд цыдысты Бердзены бӕстӕйы. 2002 ӕртыккӕгӕм аз фӕстӕ нӕ фӕлӕудысты боксӕй чи архайы, уыцы спортсментӕ дӕр. Ӕвзонг боксертӕ йӕ къухты егъау ӕнтыстытӕ кӕмӕн бафтыд, уыдон нымӕцы ис Гӕджиты Гурам. Ацы аз уый хайад иста горӕт Сочӕйы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ ӕмӕ ссис бронзӕйон призер. Раппӕлинаг сты хуссарирыстойнаг уӕззау атлеттӕ дӕр. Кӕсӕбиты Майрӕм ӕмӕ Джиоты Александр систы 19 азы кӕуыл цӕуы, цы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Ныфс нӕ ис спортсментӕ ууыл кӕй не рлӕудзысты ӕмӕ дарддӕр ноджыдӕр стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй равдисдзысты, уымӕй. Фидарӕй зӕгъӕн ис, спорты ӕндӕр хуызты архайӕг спортсментӕн дӕр аз кӕй уыд ӕнтыстджын. Хицӕн ерыстӕ ӕмӕ чемпионатты аккагӕй сӕхи равдыстой дзюдойӕ, грэпплингӕй, каратэйӕ, ленк кӕнынӕй, гимнастикӕ ӕмӕ шахматтӕй чи архайы, уыцы спортсментӕ дӕр. Ацы горӕт Москвайы пауэрлифтингӕй цӕуӕг Евразийы гом чемпионаты хуссарирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой 13 сызгъӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майдан. Ноджыдӕр ма иу масштабон цау горӕт Минскы дӕр дунеон чемпионаты ӕмбуар хӕстӕй нӕ спортсментӕ равдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Бантыст сӕ рамбулын ӕртӕ сызгъӕрин майдан. Хылты кӕрон спортсментӕ бӕрзонд систой хуссарирыстойнаг тырыса нӕ республикӕйы гимны зӕлтӕ цӕгъдгӕйӕ. Азыл афӕлгӕсгӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ егъау ӕмӕ нысаниуӕгджын ерыстӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр. 2002 азы рахонӕн ис куыд спортивон азы, афтӕ уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ерыстӕ, ӕхсӕнадӕмон турниртӕ, кӕцыты хайад райстой сӕдӕгай тыхджындӕр спортсментӕ. Уыдон уыдысты ӕввахс фӕсарӕнтӕй ӕмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Республикӕйы уагъд цы масштабон ерыстӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй сӕ иу сты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны фӕдыл акт райсыны боны цытӕн уагъд цы ерыстӕ ӕрцыдысты, уыдон. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой спорты 12 хуызы. Зӕгъӕн ис, ацы ерыстӕ республикӕйӕн кӕй систы рекордон. Хуссар Ирыстоны истори никуы ма уӕд ахӕм егъау спортивон бӕрӕгбон. Спортуарзджытӕн фадат уыд сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр чи у, уыцы спорттӕй ерыстӕм бакӕсын. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой рог атлетикӕйы архайӕг спортсментӕ дӕр. Хайад сӕ райстой куыд горӕт Цхинвалы, афтӕ республикӕйы районты минӕвӕрттӕ дӕр. Турнир уагъд ӕрцыд ӕмбуархӕстӕй дӕр. Майдантыл тох кодтой 80 спортсменӕй фылдӕр. Республикӕйы нысаниуӕгджын боны цытӕн спорты галуан Олимп-ы ерыстӕ уагъд цыдысты армрестлингӕй, аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Дыккаг бон та ам сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой уӕззау атлетикӕйы архайӕг спортсментӕ ӕмӕ боксертӕ дӕр. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты баскетболӕй дӕр. Бынӕттон спортсментӕ ӕмрӕнхъ сӕ хайад райстой цӕгатирыстойнаг командӕтӕ дӕр. Тхэквондойӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуы, уыдонӕн фыццаг хатт фадат уыд спорты ацы хуызӕй ерыстӕм бакӕсынӕн. Турниры хайад райстой 100 тхэквондистӕй фылдӕр, уыдон нымӕцы Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ ӕрцӕуӕг дыууӕ командӕйы дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн ма ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты волейболӕй дӕр, ам дӕр карз спортивон тохтӕ цыд уӕлахиздзау суӕвыны фӕдыл. Цымыдисон рауадысты футболӕй ерыстӕ дӕр. Турнирмӕ уагъд ӕрцыд стъолы теннисӕй дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны фӕдыл акт райсыны боны цытӕн ма уагъд ӕрцыдис стъолы теннисӕй фарастӕм ӕхсӕнадӕмон турнир дӕр. Ерысты хайад райстой 60 спортсменӕй фылдӕр Кӕсӕг-Балхъарӕй, Абхазӕй, Цӕцӕнӕй, Дагъыстанӕй, Стъараполы крайӕ, Ростовы областӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстойнаг теннисисттӕ дӕр. Дыууӕ боны спортуарзджытӕ бакастысты бирӕ цымыдисон хъазтытӕм. Уыцы бон ма уагъд ӕрцыдысты ӕндӕр ерыстӕ дӕр. Дзауы поселочы ӕрымысыдысты Советон Цӕдисы хъайтар Коцты Константин. Константины рухс ном. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй турнир Хъайтары номыл уагъд ӕрцӕуы ӕрвылаз дӕр. 2023 азы ма уагъд ӕрцыд Уацамонгӕ ордены кавалер Гӕбӕраты Сосланы номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дӕр. Ерысты хайад райстой 102 спортсмены. Цхинвалы ма уагъд ӕрцыд ӕмбуархӕстӕй дунейы чемпионаты ӕвзист призер Бесаты Русланы номарӕн турнир дӕр. Руслан фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ерыстӕ уагъд цыдысты дыууӕ боны, хайад сарӕзтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады арӕнгӕрон управленийы командӕ. Афтӕ ма цӕгатирыстойнаг командӕтӕ Триумф ӕмӕ Динамо дӕр. Тохты рӕстӕджы ӕвдыст ӕрцыд стыр цӕттӕдзинад. Ерысты призертӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы рдыгӕй банымайыныл 15 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд марафон. Сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Хайад дзы райстой фӕндзай дыууӕ адӕймаджы, 10 сылгоймаджы ӕмӕ 42 нӕлгоймаджы. Нӕлгоймӕгтӕ лыгъдысты дыууын иу километры, сылгоймӕгтӕ та 12 километры ӕмӕ 600 метры. Фӕлӕ хицӕуттӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн ма президенты призтӕ рамбулыны сӕраппонд уагъд ӕрцыдысты бӕхты дугътӕ дӕр. Хайад дзы райстой 17 барӕджы. Бӕхты дугътӕ райдыдтой Хурзӕрирны микрорайонӕй ӕмӕ финиш та уыд Присы сӕрмӕ сагъд паддзахадон тырысайы цур. Дугъты фӕуӕлахиз Плиты Аслан, дыккаг бынат бацахста Кокойты Дмитрий ӕмӕ ӕртыккаг та чысыл лӕппу Гаглойты Алан. Ерысты уӕлахиздзаутӕн президенты номӕй лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ацы аз Къостайы хъӕуы дӕр уагъд ӕрцыдысты спортивон ерыстӕ. Хайад сӕ райстой авд командӕйы, уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕхсӕз дисциплинӕйы. Йӕ уӕз 60 килограмм кӕмӕн у, ахӕм голлаг хӕрдмӕ исынӕй, ӕфсӕйнаг къори аппарынӕй, ӕрдынӕй милмӕ ӕхсынӕй, армрестлингӕй цалх нысанмӕ баласынӕй, бӕндӕн ивазынӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ерысты фыццаг бынат бацахсӕг командӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд 100 000 сомы, дыккаг бынат чи бацахста, уымӕн та 50 000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи адих кодта, уыцы командӕтӕн та фӕйнӕ 15 000 сомы. Уыцы бон ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн стыр цымыдис сывзӕрын кодта бӕхты дугътӕ дӕр. Дугъты фӕуӕлахиз Плиты Азӕмӕт, дыккаг ссис Зӕгъойты Сослан ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Плиты Аслан. Уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты 84 000 сомӕй. Республикӕйы бон алы аз дӕр банысангонд ӕрцӕуы цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцӕуынц спортивон мадзӕлттӕ, уыдон нымӕцы ерыстӕ ленк кӕнынӕй Золотая рыбка, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ хайад сӕ райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕдӕппӕтӕй 170 ӕвзонг ленкгӕнӕджы. Уыдонӕй дыууӕнӕй систы призертӕ. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты карабинӕй практикон ӕхсты ӕхсӕнадӕмон турниртӕ. Хайад сӕ райстой 13 бӕстӕйы спортсментӕ ӕдӕппӕтӕй ӕхцайӕ фылдӕр. Ерыстӕ сыхгӕныны ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцыд спорты галуан Олимп-ы. Джиуӕргуыбайы къуырийы райдиан афтӕ ма хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн дӕр уагъд ӕрцыдысты президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй. Сорганизаци сӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионат боксӕй. Ерысты хайад райстой 12 азӕй 17 азон кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Уыдон сӕ кармӕ гӕсгӕ дих ӕрцыдысты ӕртӕ къордыл. Ерыстӕ уагъд цыдысты дыууӕ боны. Спортсментӕ акодтой стай тохы бӕрц. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн президенты кубок рамбулыны сӕраппонд ерыстӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты футболӕй, волейболӕй, баскетболӕй ӕмӕ стрит-воркаутӕй дӕр. Уагъд ма рцыд Олимпион хъӕзтыты дыууӕ хатты призер Къудухты Бесикы номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хайад дзы райстой 230 ӕвзонг богалӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Абхаз, Дагъыстан, Кӕсӕг-Балхъар, Ленинграды область, Цӕгат Ирыстон, Алани ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Турнир уагъд цыд дыууӕ боны. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 2009 2010 азты гуырд спортсменты хсӕн уӕлахиздзаутӕ систы 12 спортсмены. 2007 2010 азты гуырд богалты хсӕн та фӕуӕлахиз сты фараст богалы. 2023 азы ма фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд турнир шахматтӕй чызджыты хсӕн. Сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой дыууын цыппар спортсменкӕйы. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстоны спорты къабазы размӕ кӕй цӕуы, банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты фӕстиуӕгджын куысты фӕрцы. Кӕд ӕмӕ ныры онг нӕ спортсментӕ Ирыстоны кад хъахъхъӕдтой республикӕйы ныттиӕвӕд сын ныр та фадат уӕд сӕ арӕхстдзинад равдисын сӕ райгуырӕн зӕххыл. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕст.